Bonjour tout le monde, j'espère que vous allez bien. Eh bien, tel que convenu, j'ai décidé de vous faire danser. Ben oui, j'ai décidé de vous montrer une petite danse de ligne super facile. Pourquoi? Ben, c'est parce qu'on passe nos journées confinées dans la maison, qu'on ne bouge pas beaucoup quand on est toujours devant l'écran. Alors, je vais vous montrer une petite danse super facile que vous pourrez vous amuser avec de la bonne musique. Vous allez voir, c'est très simple, c'est deux parties. Pourquoi j'ai choisi cette danse-là qui s'appelle le Mambo Sourire? Ben, pour trois raisons. Premièrement, parce qu'elle est facile. Deuxièmement, on la danse souvent dans bien des endroits, incluant des mariages. Bon, je ne sais pas si ça existe encore, les mariages, mais en tout cas. Puis, troisièmement, ben, c'est pas pour rien que ça porte le nom de Mambo Sourire. C'est parce qu'on n'a pas le choix. Faut garder le sourire. Alors, allons-y. Petite danse. En deux parties. Première partie du mambo, deuxième partie du cha-cha, vous allez voir, c'est très, très, très simple. Alors, on passe ça avec la première partie de mambo, qui sont ce qu'on appelle des surplaces, ou il y en a qui disent des arrêts cubains. Alors, comment on fait une surplace? Pas compliqué, on part avec la jambe gauche. Et la jambe gauche, je vais vous montrer de côté pour que vous puissiez voir les pas. Là. La jambe gauche, on l'avance. La jambe droite, elle fait du surplace. Et la jambe gauche, on la réassemble avec la jambe droite. Gauche en avant, droite sur place, assemblée. C'est pas plus compliqué que ça. Même chose au bas, jambe droite. Jambe droite en avant, gauche sur place, droite assemblée. Ça, c'est ce qu'on appelle des surplaces ou des arrêts cubains. Voilà. Alors, on va essayer ça en partant ici avec la jambe gauche. On y va dans 8, 7, 8. Jambe gauche en avant, droite sur place, gauche assemblée. Jambe droite, droite en avant, gauche sur place, droite assemblée. C'est pas plus compliqué que ça. On le refait une fois. 7, 8. Gauche en avant, droite sur place, gauche assemblée. Droite en avant, gauche sur place, droite assemblée. Après ça, ce qu'on va faire, on va faire exactement la même chose, mais au lieu de le faire d'en avant en arrière, on va le faire de côté. Ce qui veut dire que je continue avec la jambe gauche. Je vais aller de côté à gauche. La droite sur place, gauche assemblée. Droite à droite, gauche sur place, droite assemblée. C'est tout. On fait ça. Gauche-droite, 7, 8, gauche sur place, assemblée. Droite sur place, assemblée. Encore. Gauche sur place, assemblée. Droite sur place, assemblée. Ben, croyez-le, croyez-le pas, vous avez déjà fini la première partie. Pas compliqué, hein? Fait que donc, on va le refaire au complet avec la jambe gauche avant. La jambe droite, après ça de côté. OK? On y va à 7-8, on commence avec la jambe gauche. 7-8. Gauche avant, sur place, assemblée. Droit avant, sur place, assemblée. À gauche. Gauche, sur place, assemblée. Droite, sur place, assemblée. Bravo! C'est ça la première partie. Deuxième partie, on va faire nos pas de cha-cha. On va faire deux pas de cha-cha en lockstep. Là, vous allez dire, c'est quoi ça, des lockstep? C'est vraiment pas compliqué. Des lockstep, c'est parce qu'on va mettre nos deux genoux ensemble, tout simplement. Comment on fait ça? Comme ceci. Premier pas de cha-cha. On avance, cha. Deuxième, le pied s'en vient rejoindre le talon. OK? Excusez, là. Talon. Et le troisième pas, notre jambe avance. C'est ça, un lockstep. Cha, ensemble, cha. OK? Cha, cha, cha. Cha, cha, cha. C'est ça, un lockstep. Fait que donc, pour faire nos pas de lockstep, le premier pas qu'on va faire, c'est un arrêt arrière. Arrêt arrière, avec la jambe gauche, au lieu d'aller en avant, on va en arrière. Mais vu que c'est un arrêt, c'est pas 1, 2, 3. Ça va être 1, 2. C'est moins vite. OK? Fait qu'on fait un arrêt arrière qui fait 1, 2. Après ça, on fait deux pas de cha-cha. On va le faire de côté. Fait que l'arrêt arrière, 1, 2, pas de cha-cha en lockstep. 1, 2, 3. Bon, on fait la même chose, mais de l'autre jambe. On avance la jambe gauche droite. Le pied vient rejoindre le talon. On avance la jambe droite. Cha-cha-cha. OK? C'est pas plus compliqué que ça. Fait qu'on repart avec notre arrêt arrière. 1, 2. Cha, cha, cha. Cha, cha, cha. Facile, ça? On le refait une fois. Je me mets de ce côté-ci pour que vous le voyez bien. Arrêt arrière. 7, 8. 1, 2. Cha, cha, cha. Cha, cha, cha. C'est bon, ça?
OK. Là, ce qu'on va faire, on va le refaire du début en faisant nos surplaces en avant, de côté. Après ça, on va faire notre arrêt avec nos deux cha-cha. On fait ça ensemble? OK, on y va tranquillement. 7, 8. Pied gauche avant. En avant, sur place, assemblée. Pied droit. En avant, sur place, assemblée. À gauche. Gauche, sur place, assemblée. À droite. Droite, sur place, assemblée. Arrêt arrière. 1, 2. Deux cha-cha. 1, 2, 3. Cha-cha-cha. C'est bon? C'est bon, ça? Parfait. Après nos deux cha-cha, qu'est-ce qu'on fait? On fait un tour à droite. OK? Qu'est-ce que c'est un tour à droite? C'est simplement d'avancer notre pied et tourner. C'est juste ça. Fait que j'avance mon pied gauche, je bouge plus et je pivote un demi-tour. C'est ça, un tour à droite. OK? Fait que j'avance mon pied gauche, je bouge plus, je pivote un demi-tour. OK? Fait que là, on va faire arrêt-arrière, deux cha-cha et notre tour à droite. OK? 7, 8. Arrière, sur place. Cha, cha, cha. Cha, cha, cha. On avance le pied, on tourne un demi-tour. C'est facile, hein? Là, on va faire exactement la même chose. Deux cha, cha. On avance le pied, demi-tour à droite. On repart. Cha, cha, cha. Cha, cha, cha. On avance le pied, demi-tour à droite. C'est fini. La danse est finie. On recommence au début. Pas trop compliqué, hein? OK. Alors, on va recommencer nos pas de cha-cha. Un arrêt arrière, deux cha-cha, demi-tour à droite. Deux cha-cha, demi-tour à droite, puis c'est fini. On essaie ça? Attention, 7, 8. Arrêt arrière, deux cha-cha, cha-cha, cha-cha-cha. On avance, on tourne. Deux cha-cha, deux cha-cha, on avance, on tourne. C'est tout, c'est fini, on recommence du début. OK? On met tout ça ensemble et on essaye ça. OK? On fait nos arrêts cubains avec la jambe gauche. 7, 8, en avant. 1 et 2. Jambe droite. 2 et 3. Côté. Côté droit. Arrêt arrière. Deux cha-cha. Cha, cha, cha. Un tour à droite. Un demi-tour. Deux cha, cha. On avance la jambe. Demi-tour, on est fini. On recommence. Sur place, jambe gauche. Sur place, jambe droite. À gauche. À droite. Arrêt arrière. Deux cha, cha. Cha, cha, cha. Cha, cha, cha. Demi-tour. Un demi-tour. Deux cha, cha. Cha, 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 demi-tour. On recommence. On va un petit peu plus vite. À gauche. À droite. Arrêt arrière. Deux cha, cha. Cha, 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 cha. On tourne. En avant, on tourne. Deux cha, cha. Deux cha, cha. En avant, on tourne et on recommence. Vous êtes pas mal bons. Là, ce qu'on va faire, on va la faire au complet. Alors, sans arrêt du début jusqu'à la fin, on danse ça, vous êtes bon. Si vous vous trompez, vous continuez, tout simplement. On y va, au complet. Mambo sourire! Just go right out and take a view. I know a little shanty town where the people gather round, singing, dancing all the way, like happy children out to play. Just watch the people, how they dance. You think they are in a trance. Melodies from their guitars leave you just gazing up at stars. Hey, sing! Keep on smiling.
The very best is there for you. Just go right out and take a view. Yeah. Everybody sing. Keep on smiling. For you, just go right out and take a view. We should enjoy the best of life and be happy without strife. For tomorrow never comes, so get out there and beat your drums. The best is waiting there for you, just go right out and take a view. There are a million stars above, they're shining down upon your love. Just go right out and take a view. Once again now, keep on smiling. Keep on smiling. Keep on smiling. Hey! Bravo tout le monde, vous êtes pas mal bon. Allez, je vous souhaite une belle journée. Ciao! Keep on smiling.